Den nos di dos episodio ku Heart Centered Leadership Foundation. Bunita ta pa traha pa hóbennan pa sa ku bo tin e kapasidat pa yuda, guia i forma hòmber i muhernan eksitoso den nos sosiedat. Hóben adulto ku sa kende e ta, di kiko tur e ta kapas i ta responsabel di su komportashon i aktonan. E pandemia a demostrá ku nos por ta responsabel òf nò. Di stima nos mes i nos sernan kerí, òf di no preokupá pa nada òf niun hende. Di ta emoshonalmente madurá, òf di ta sikológikamente será den bo miedu i inseguridat. Kiko abo komo hóben ta eskohé? Kon abo komo mayor òf adulto por guia nos hóbennan? Nos di dos edishon, Ami ta sostené mi pensamentu, komportashon i aktonan. Ku bosonan, Nurien i Aysette. Bon nochi i bon bini un biaha mas den e programa di Aruba Solidario. Ku hopi kurason i sentimiento riba un djaweps, masha masha danki un biaha mas pa mira e programanan, pa e reakshonnan masha bunita, pa tur e komentarionan, dirèkt òf indirèkt. Tambe nos kier invitá boso pa si boso tin pregunta, por fabor share nan, kompartí nan e postnan den e livestreamnan riba Facebook. Di sede, pa nos por asina hasi pregunta na ekspertonan ku ta ku nos. Tambe nos kier kompartí ku boso ku via di nos YouTube boso por mira e videonan bèk di e programanan i nan ta ser ripití tambe via kanal 23 Telearuba. Tin un motibu pakiko mi ta bistí na ros huntu ku mi kolega i tambe e invitadonan den studio ku boso no ta mira ainda. Manera boso sa ta Breast Cancer Awareness Month e luna aki. I nos ta uni nos mes na e kousa aki tambe komo Aruba Solidario. Ke mas nos no a lubida, manera bos por wak mi pin, mi ta menshoná tambe Mary Joan Foundation ku ta traha hopi duru pa esnan ku ta pasa dor di momentonan hopi difísil ku breast cancer i mi ta sigur ku kada un di nos por tin un familiar ku ta pasa dor di esaki òf un hende ku nos konosé. Laga mi bisa boso kon boso por kontribuí i yuda meskos ku nos. Pues mañan na Wema Ponton for di dos or di merdia lo tin recaudashon di fondo pa yuda cumpra material pa asina por sigui yuda Mary Joan Foundation yuda esnan den comunidad cerca di nos tambe pasa dor di e condicion of e malesa aki asina dificil cu ta cancer di mama. Bon nochi Aysette. Bon nochi Nuriem, danki pa tur informashon, mi ta skuchando atentamente pa mi no lubida nada, pero no ta solamente evento na Wema tin tumando luga, Mary Joan Foundation ta trahando sumamente duro pa sigui desaroya y ofrece mas kos na esnan ku ta sufriendo ku kanser na pecho, ta asina ku Mary Joan Foundation resientemente tin miembronan ku a ser sertifiká, mi lese pa mi no bisa e fout, Komo instruktornan kapasitá pa elaborá peluka onkológiko artesanal di kabei humano. Ok, m'a logra. En todo kaso, ku e logro aki Mary Joan Foundation awor por traha peluka di kabei humano aki nan mes na Aruba i nan ta entreg'é na esnan ku ta sufri di kanser di pecho kompletamente grátis. Esaki ta importante Pasobra pèrdida di kabei ta algo normal, algo na efèkt di loke ta kimoterapia i hopi biaha e pèrdida di kabei ta traumátiko, pero no solamente esei, e ta impedí loke ta e rekuperashon di e pashènt. Pues e proyekto Un Peluka Un Sonrisa a nase i awor un logro bunita pa loke ta Aruba i Karibe pabien Mary Joan Foundation. Nos ta invitá bo pa hasi bo donashon, bo por hasié fásilmente den bo telefòn den Pay dot Away bou di e sekshon Good Deeds. Bo ta kis Mary Joan Foundation i asina abo tambe por kontribuí ku un pashènt lokal. Tremendo asei, definitivamente nos nos t'ei pa yuda, no solamente pa duna boso informashon, pero pa inspirá boso pa yuda otro tambe. Manera semper nos tin invitado ku t'ei ku nos, nos tin hóben, nos tin influencer ku nos, ku mi ta deseá di introdusí, ku ta kompañando nos for di un distansia, pero nan t'ei serka sí. Hunto cu nos cu awe nos tin hoben Emanuel y tambe Rosabel. Bon nochi, bon bini den Aruba Solidario. Sin duda tin bia nos tin un tiki reto cu cu conexion, pero den un rato nos ta conecta cu Rosabel pa asina e por saluda nos den studio. Ate, nos tin Emanuel cu nos tambe na ros awe. Bon nochi, bon bini con bai. Zwaai pa tur hende sa ku bo ta ei. Danki pa ta huntu ku nos. Bueno, un djis akinan nos ta sigui ku introdukshon di nos panelistanan virtual, pero nos tin ku rekordá boso djamars último nos a kombersá ku nos dos invitadanan, kende ta Keila i Josette, ku a bolbe serka nos awe pa nos kontinuá ariba e tópiko di konsientisashon pa hóbennan. Awe nos ta bai enfoká ariba komportashon, tambe pensamentu i akto kon esakinan tur ta influensiá otro. Bosonan, bon nochi, bon biní un biaha mas. Danki pa boso presensia ya ku nos mironesnan konosé boso kaba. Nos ta kuminsá mesora ku loke ta e tópiko, preguntanan ku nos tin pa boso. Ora ku bosonan, nos sa boso ta traha ku hóben. Ora boso tin e hoben cerca boso, boso tin un structura cu boso ta atene den Heart Centered Leadership Foundation ora di papia cu hobennan y guia nan den loke nan tin mester? Sí, sigur cu sí. Nos ta wak, di mes nos ke wak, nos ta kere cu tur hoben tin un potencial y hopi di nan a cuminsa descubrie. Tin di nan e self-esteem ta asina abou cu nan nan no sa mes, nan no por wak links ni rechts. Y tin di nan sa caba unda nan kier bay. Tin diferente hobennan ta den diferente etapa di nan edad, nan sa unda nan ta bay. Nos ta haci referencia hopi tambe na e hierarchia di Maslow, unda cu e tin diferente nivo cu bo ta wak unda un hoben por ta para. E e hierarchia ta papia, e yama e hierarchia di motivacion. Y e hierarchia ta bisa cu cada rato, cada stap cu un persona dal, e ta yega pa e por yega na su ulti, su ultimate potential, self fulfillment. Wow, hopi interesante. E ta zona manera algo cu nos tin cu desempaca un tiki mas. Pero mi sa cu Nurdian prome cu esey tin algo pa introduci. Si, sigur. Mi ta kere cu e programa ta tocante hoben, pero nos kier scucha di nan mes kico nan ta pensa di nan propio potencial. Kiko nan por i ken nan ta. Nos ta bai wak e video, un djis nos ta bek pa papia mucho mas di e topiko interesante aki. Mi konosé mi mes? Hm, kisas sí, kisas no, pero mi semper ta kere ku tin un aspekto di nos mes ku nos no konosé ainda. Mi konosé mi mes? Un setenta por siento, pasobra mi no sa ken mi mes ta. Hopi biaha, tin biaha mi ta man'é ken mi ta, pero ya sa pasa, anto ya mi no sa mas kiba bisa. Si mi ta un hende positivo, sí, mi ta kere ku sí. Mi aktonan, mi pensamentonan, sí i no, no ta tur ora. Mi ta kere mi ta konsiderá mi mes un hende positivo. Mi semper ta purba e nota negativo, semper haña e positivo den e negativo. Si mi ta konsiente? Si, mi ta konsiderá mi mes hopi konsiente di ya mi akshonnan i diferente konan ku mi ta hasi. Si bo no konosé bo mes, bo no por krese, bo ta keda pegá na un kaminda, anto bo no por sigui desaroyá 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 nada mas, anto i nan bo ta keda pegá. Si mi ta konsiderá mi mes un persona positivo den pensamentu i komportashon? Sí, mi ta un hende hopi positivo en general, mi ta gusta wak e bon den sierto konan asta ora e konan ta bayendo malu. Den mi komportashon tambe mi ta purba di ta lo mas positivo posibel, enton mi ta hasi mi best pa sigui asina. Tambe nos por a tende for di nos hóbennan. Awor for di nos invitadonan nos kier sa, nos sa ku hóbennan e eksperiencia di ta un hóben ta un eksperiencia di konosé bo mes. E ta e momento ku no solamente un persona ta konosé su mes sino tambe Como nos bisa expresa ken e ta, esei ta e palabra. Mi por comprende cu tin un teoria tras di tambe herarkia di necesidadnan, e e e ruta cu hende tin cu pasa pa nan por expresa berdaderamente ken nan ta. Awor e e puntonan cu ta pone bo move pasa dor di nan, kico ta ehempelnan di e necesidadnan basico? E. E necesi e hierarchia ta ta bisa, ta propone cu pa un persona yega su su potencial completo e mester pasa door diferente nivo. Bo tin e necesidadnan basico, bo tin e prome nivo cu ta fisiologico, cu ta awa, cuminda, un dak riba bo cabes, bo tin despues esun di siguridad, cu ta bo salud, famia tambe segun mi. Correcto, si. Anto despues bo tin e necesidadnan di amor, dus conexion cu otro hende, relacionnan, amistadnan, famia atrobe. Despues bo ta bay pa esun di esteem, self esteem, dus e respet pa bo mes, amor pa bo mes, con bo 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 ta mira bo mes tambe, e skillsnan cu bo por tin. Y na ultimo bo ta yega na e top di e piramide eigenlijk, unda cu bo kier yega na dje, cu nos tur lo kier yega na dje, ta e self fulfillment of e self actualization. Unda cu si bo yega einan, bo conoce bo mes, bo ta haciendo tur loke bo kier y bo por pa ta e persona cu abo ta y con tambe bo ta yudando esnan rond di bo. Si mi por a agregá tambe riba esei, lokual ta hopi importante ku e hierargia aki ta ku bo mester di un pa bo yega na e otro. Dus si bo ta missing un di nan, e ta bai ta difísil ku bo por bai fulfill e siguiente stap. Dus e ta hopi importante ku pa bo yega te na top, bo tin ku zòrg pa bo kumpli ku esunnan mas abou promé. Bueno, boso ta menciona e diferente stapnan, pero den esey tin un parti tambe, manera cu mi por a comprende di boso, e conexion cu otro hende pa comparti y sinti toch un satisfaccion, manera ta bisa sense of belonging di un grupo, kisas un club. Pues nos kier scucha di hobennan cu ta traha cu diferente fundacion como boluntario y ta traha cu nan, kico nan reaccion ta riba esaki? Wel, sinceramente mi a cuminsa cu mi cuatro aña, ora mi a drenta Scouting Aruba, ma cu mi cuatro aña mi a drenta Scouting Aruba, anto via Scouting Aruba mi a conoce e parti afo unda cu comunidad bo abo como persona ta nifica hopi pa comunidad y tambe tra haciendo trabou voluntario y abo como un hoben ta bal y ta bo ta un pilon pa Aruba y tambe pa un comunidad di Aruba. Anto por enanan mi a cuminsa, mi a cuminsa haci trabou voluntario varios caminda, entre otro mi a haci trabou voluntario via Funari, mi a haci trabou voluntario den diferente stichting, mi a haci trabou voluntario hopi caminda rond di Aruba y mi ta sigui haci'e pasobra e ta un pasion di mi y mi ta haci'e cu curason tambe. Bunita, bunita. Mi ta sigur ku esnan ku ta skuchando kisas nan ta hóbennan ku tambe ta hasiendo kosnan den komunidat, anto nan ta tende, hey, bo sa, tin un balor grandi ora ku bo ta yuda organisashon òf ora ku bo ta yuda hasi trabou boluntario. Abo ta siña, pero tambe e personanan ku bo ta yudando ta siña di bo i nan ta krese konhuntamente ku bo. Dus, hopi, hopi great ku bo ta hasi esaki. I e ta manera ku bo ta bisa, Dor di hasi e tipo di kon aki bo ta sinti un sense of belonging, bo ta sinti ku si ami tambe por i mi tambe por kontribuí, e ta hopi bunita, hopi great. Mi motivashonnan mas grandi ta ku mi ta wak e klientenan òf e e sostennan ku nos ta risibí tambe komo hóben unda ku mi ta wòrdu aseptá ku mi kier nan ta aseptá mi tambe pa mi por hasi trabounan aki pasobra no ta tur trabou ta fásil i tambe no ta tur trabou un boluntario lo por hasi, pero mi motivashon mas grandi ta manera un voorbeeld awo ke mi ta mi ta bezig ta focus hopi riba Fundashon pa nos Komunidat ta ku mi focus e smile di e klientenan, dus ku m'a touch nan kurason, ku m'a hasi un kambio den nan kurason i pio den e manera di krisis aki ku yun hende no a prepará p'e, ni Aruba ni rònt mundu no a prepará p'e, ku nos ami komo persona por hasi un diferensia ku por pone un smile no na e mucha su kara so, ni na hende grandi su kara so, pero e famia kompleto. E motivashon hopi grandi di mi ku mi ta lanta tur mainta ku mi mesun smile, ku mi mesun gana i Eigenlijk ku mas gana pa yuda mas hende den komunidat. E hóbennan aki tin sentimiento hopi profundo i nan sa kiko nan kier i unda nan ta bai. Ta hopi bonito pa wak nan mes ta guia nan kaminda tambe den nan bida i kiko nan kier logra. Korekto. Asina mes, nos tin otro hóbennan ku ta huntu ku nos. Mi kier sa awor si nos panelista Rosabel. Ta loud and clear, Rosabel, bon nochi. Testing, testing, bon nochi. Bon nochi. Hi, con ta cu bo? Hi, bon nochi. Sorry pa e technical difficulties, pero nos tin bon nochi na boso cuatro. Bon nochi, Rosabel. Danki pa bo presencia. Bon nochi, Rosabel. Nos sa cu abo ta un docente, bo ta un artista, bo ta haci varios diferente cos, bo ta un empresario, pero mas grandemente, mas importantemente tambe bo ta un persona cu ta hopi conecta cu hobennan. Hopi conecta cu hendenan young, vooral den bo trabou na universidad. Bo por conta nos, pa nos cuminsa, nos no haya chance introduci un tiki mas di bo mes? Bon, si, manera bo bisa Isaac, mi ta docente na Universidad di Aruba, unda cu, ya, ban bisa mayoria di studiantenan a caba scol secundario caba, dus nos ta papiando di 18 aña pa mas yong, pero nos por bay te cu 40, 50 aña cu tambe ta tumando les na Universidad di Aruba, dus toch e speling ta grandi einan, pero den mi trabou, Isaac, como escritora, tambe mi ta den contacto cu hobennan of muchanan mas yong, mas chikito ainda, vooral cu e buki di mucha cu nos a saca tambe, cu ta conecta, by the way, cu e fundacion cu bo ta papiando di dje, paso nan ta papia di curason, ke men curason sigur ta conecta cu nan organisacion tambe. Keila, por cierto, m'a bay scol cune, anto Josette tambe, nos a tin cierto proyectonan tambe hunto cune. Nurian tambe ta colega di mi na universidad y Aisette ta amiga di hopi tempo caba, dus mi na cas caba gina. Hopi leuk, nos ta feliz tambe di por tin abo hunto cu nos. Besides loke ta bo aspiracion y bo trabou profesional, kico ta hobbynan cu bo ta eherce outside di esey? Bon, mi ta gusta bay lama desde cu mas grandi bin bek, m'a haya un aprecio mas profundo pa lama. Dus gusta mi tempo liber, mi no ta bay gaña. Oops. E biaha aki e ta riba un miho expresion. Bueno, nos ta, manera boso ta wak, cada biaha nos tin mescos cu tur rond di mundo, nos ta mas virtual cu nunca bezig y esaki por bin cu su drawbacks. Pues esaki ta un parti di e drawback di tecnologia, lamentablemente. Nos tin mas si, dus trankilo, meskos ku el a bin bek promé, e ta bin bek atrobe. Si, sigur. Mi ta kere a esta ta kibra es un poko, pasobra tur ora nos ta sinti nervioso si e konekshon kai, pero no ta nada, nos ta sigui bai, nos invitadonan ta ku nos, tanten ku Rosabel ta join nos bek sin problema. Nos ta sigui riba e topiko unda ku nos a keda. Ku Rosabel mes a kompartí ku e ta hasi diferente kos. Mi ta kere e ta duna bo un boost tambe, e seguridat ku bo ta sinti. Awor den e parti di outoestima, kon boso ta wak e fase einanan den e hierarkia pa un hóben ku ta desaroyando? Si nos bai bèk riba e tópiko di djamars, unda nos a papia tambe di Con den e edad di puberteit, echt drentando puberteit, e tienerjaarsnan, un hoben ta cuminsa puntra su mes ken mi ta. E ta wak, e ta compara su mes hopi. Anto nan bo ta haña tambe unda e self-esteem por cuminsa hunga un rol. Den nos experiencia trahando cu hobennan e ultimo, specificamente e ultimo ocho añanan, nos a ripara cu si nos wak e hierarchia bo tin dus fisiologia, fisiologico, seguridad, Love and belonging, anto hopi hoben tin bia ta pega na e love and belonging, paso kisas e situacion na cas ta di tal manera cu nan no ta sinti e amor, nan no sa kico ta belong, deri muito nan tin dificultad pa bay na e siguiente cu ta e self esteem. Anto esey ta algo cu nos ta purba di haci den diferente di nos programanan, traha riba e loving yourself, echt loving yourself however you are, no ta importa ken bo ta, kon bo ta, kuminsá ku e aseptashon propio, enton bo ta bai kuminsá desaroyá mas ainda i stòp ku e komparashonnan. Korekto. Si bo, si mi mag puntra un tiki mas ku den e mesun ramo ei, kiko ta e retonan òf e drèmpelnan ku bosonan ta wak den hóbennan pa stima nan mes? Pasobra nos sa ku kada ken por sufri ku un ménos kantidat di outoestima, pero kiko bo ta bo por hopi biaha pa e persona mes difísil. Pa nan por figure out dikon, kiko ta e loke ta para mi di stima mi mes. Mi ta Sí, sí, dus uno mi ta kere lokual Kelly tambe kabi menshoná e parti dus kon e situashon ta na kas por hunga un ròl hopi grandi ku einan bo ta haña bo hopi fásil tambe ku bo ta bai kompará ban bisa si bo ta den bo vriendenkring anto bo ta wak uno ta super mas close ku su mama ku su tata i bo ta wak e otro no ta super close ku su mama ku su tata anto bo di bisa oke dikon Mi relatie asina ku dikon mi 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 situashon no ta asina dus bo por hañ'é den un situashon dus na kas ku un por ta un di retonan pero tambe bo ta hañ'é lokual ku nos a papia djamars tambe ta e parti di social media tambe unda bo ta kompará bo mes ku tambe ta hasi un reto pa e hóbennan por pensa un tiki mas positivo di nan mes i akseptá nan mes un tiki mas kon nan ta. I hopi biaha tambe esaki ta un poko fastioso por ta pa hobennan wak e mas lihé, pero e vriendenkring tambe por hunga un ròl hopi grandi ku tin biaha nos ta pensa, ah si esei ta mi best friend, pero por ta e no ta e mihó gezond omgeving pa nan ta aden. Anto ku por ta einan nan mes un un komparashon, un kompetensia ku ta going on tambe entre nan ku tambe por afektá, ku por ta un reto pa e hoben tambe yega e parti di akseptá su mes i yega e self fulfillment. Awo ami ta hopi curioso pa sa kico Emma ta pensa pasobra e ta cu nos back. E mes ta hoben y hey welcome back. Y e ta el haci hopi curso cu boso tambe y e ta hopi activo den comunidad sigur. Ami lo kier sa di dje kico e ta pensa di locual Josette a caba di menciona di e ambiente, di ken bo ta anda cune of ken ta friendsnan rond di bo pa cu bo autoestima. Kico Emma ta pensa? Net awo. Net awo. Nos ta tende bo? Bo ta na, bo ta on mute by any chance, Emma? No, Emma su microfono no ta on mute. Wak gebarentaal toch ta hasi su. E ta scucha nos, sí. Sí, nos ta wak ku Emma tei. Nos kier tende di bo. Pero nos ta bai keda kontinuá ariba kombersashon ku esnan ku ta akinan. Anto un djis akinan, Emma, e pensamentu ei ku bo tini no laga bai, oké? Kòrd'el pa nos papia riba dje un djis. Si mi por agregá, bèrdat, Emma ta un di e hóbennan, nos a sera konosí kuné na 2017. El a hasi un seminario ku nos ku mi ta kere e mes por bai konta erover kon e seminario a impakt'é personalmente. Despues aña pasá nos a wòrdu paired up kuné den Pitch Time unda ku el a yuda nos pa komo youth coach pa nos bin ku un otro seminario similar na esun ku el a partisipá den dje. Ki sorto di seminario esei tabata? E ta seminarionan ku ta riba desaroyo personal i di liderazgo. Nan ta tres òf kuater dia super impaktante. Nan ta ègt, nos ta yam'é transformation from the inside out. Ègt bai bèk riba ken bo ta, kibra tur e miedonan ku bo tin i ekipá bo ku e toolsnan pa bo be the best version of you. Si mi por bis'é hopi simpel. Si, ama make mi mi por bisa e ta hopi life changing. Ta siña bo hopi di di sali for di bo comfort zone, reconoce locual cu bo por, cu semper ta ta den bo pero nunca bo no ta tin e curashi di sakele. Dus e ta un experiencia super. Y e tipo di programanan aki con hende por haya sa di nan ora cu nan ta going on? Mi ta mi ta asumi cu awor aki nan ta dificil pa bosonan Por kolektá e hóbennan hunto, pero ora ku bosonan tin nan, kon hende mester ta desaroyá? Pasobra ami komo mayor, mi yu ainda falta masha hopi tempu pa por yega na e edat pa ta huntu ku boso, pero e ta algu ku mi lo deseá pa mi yu. Mi ta kere esun mas principal awor aki ta nos Facebook page, Heart Center Leadership Foundation. Nos ta trahando riba un website. Nos ta hopi activo ei riba, bo por haña hopi informacion. Nos tin un Instagram page tambe, HCLF Aruba, y si tin cualkier pregunta por always just yama nos na 584 12 11. Nos ta purba contesta cualkier pregunta cu por tin. Perfecto, ke men tin diferente forma di contact boso y boso ta keda purba tin contacto ke hobennan si nan kier participa den algun evento of actividad, curso. Cu mi a tende por cierto hopi di nan cu a yuda hopi hoben tambe den nan desaroyo. Si mi por agrega riba esey, tin bia tambe nos ta tuma contacto via scolnan mes tambe cu cu lo por participa eri na e cursonan tambe, dus pa haña hobennan dje nan. Wow. Ken tin diferente forma ku tòg boso ta approach un grupo tambe di hóben. Nos ta bos ta dos manera ku ta tuma kontakto ku e hóbennan. Super. Nos ta purba tene Emma un biaha mas pa nos kombersá kuné, pero mi ta spera ku un djis nos por papia kuné un biaha mas. Anto ku nos por skucha mas di dje fuera di un saludo i sa kiko e ta pensa. I mi sa ku nos tin hopi pregunta mas ku nos kier hasi awe tokante di nos hóbennan. Pero un kos ku ate, nos tin Rosabel bek ku nos. Super. Bon bini un biaha mas. Danki. Ban leu mai e saludo, ban di biaha pe. Di biaha. Rosabel, ami tabata kier sa di bo mes. Mi ta sinti ku bo tabata un persona ku semper a aseptá bo mes manera ku bo ta for di un edat hóben. Awor, esei ta mi asumshon. Mi, mi por ta robes, pero si mi ta korekto den esei, kon esaki a desaroyá? Kiko abo ta wak komo e base ku a hasi ku abo semper tabata tin un siguridat propio? Bon, mi ta kere base mane kisas ta zona un tiki cliché pasobra bo a scucha esey hopi for di diferente hende caba cu e truca, right? So, mi ta kere cu mayornan mane mi tata tin cu semper a acepta mi y a encurasha mi pa haci pregunta y bisti manera mi kier, stima ken cu mi kier. Mi ta dor di tin esey den bo hogar, naturalmente ora bo bay afo. Bo ta sali ku un sierto siguransa, anto si mi famia ta aseptá mi, mi famia ta sostené mi, anto mi tin e forsa tambe di bai dilanti pa inspirá otro mucha ku kisas no tin esei na kas. Awor den kuadro di esei bo mes a eigelijk guia na e próksimo pregunta ku mi tin, kiko abo ta wak Of kiko abo ta wak ku por wòrdu hasí, kiko un hóben por hasi si e ta bisa pasá, Na kas mi no ta sinti mi asina aseptá, kisas pa ami aseptá mi mes despues. Ki ta kiko bo ta konsehá nan? Bon, aparte di e fundashonnan manera esunnan ku nos ta papiando kuné durante boso programanan, mi ta kere komo dosente nos komunidat, right? Takes a village to raise a child, so mi ta kere. Mi ta pensando riba un email ku un di mi koleganan a manda awe pa un di nos studiantenan. Mi no por revelá e kontenido di e email, pero e ta mustra kon nos ta un village di bèrdat i nos ta nos studiantenan, nos dosente no ta solamente den e klas. Dus pafó di klas tambe nos por yuda bo den loke nos por. Dus mi ta kere komo dosente sigur bo tin un influensia hopi grandi pasobra bo tin hopi ora ku bo tin ku ta ku e mucha. Dus e momento ku bo por influensi'el ta grandi. Anto bo tin ku ya hasi bon uso di esei. Bueno, mi ta kere e ta bunita wederzijds, no? No solamente pa e docente, pero tambe pa e alumnonan cu nan ta bisa, bon, corda cu bo ta rondona pa otro adultonan cu si por ofrece bo e seguridad ey cu kisas na un otro forma bo no ta ricibi. Hopi danki, Rosa. Bueno, nos tin sigur hopi otro segmentonan cu ta na caminda. Mi sa cu web awe ta parti di e programacion. Dus nos ta kla pa web. Ke men Isaac a introduci e kaba, pero manera boso sa, semper web ta ku nos, anto nos ta bai siña un poko mas di kiko nan tin di bisa nos i konta nos. Ban p'e. Lo bo no a spera, pero e bacobanan, komkomber, tur e frutanan aki ta producto di Aruba. Mas y mas instancia na Aruba ta cultiva fruta y berdura of cria bestia. Esey ta un paso grandi di sostenibilidad cual web mester apoya. Paso tur locual nos traha of cultiva nos mes, nos no tin mester di importa. Asina simpel e ta. No ta un secreto cu mata mester di awa. Algun mester di hopi awa. P'esei web ta introdusí un tarifa di awa speshal pa agrikultura i tambe pa kria di bestia. Bon dia, awe mainta nos di web ta sumamente contento di por ta kinan presente na e kununku na Alto Vista, kaminda ku nos ta instalá awe mainta e promé meter ku e tarifa di pa kunukiernan di 5,50. Esaki ta un bon kontribushon entre web i Santa Rosa. Tremendo impacto. Basicamente e ta duna nos e capacidad pa por bisa e espacio financiero pa nos por ta sostenibel economicamente. Obviamente como un farm cu tin open field cu ta organico y cu ta haci e tipo di productonan cu nos ta haci ta rekeri bastante awa. Nos ta hopi gradicido na Santa Rosa pasobra obviamente nos ta haña awa di nan tambe. Sin embargo e ultimo lunanan nos consumo di awa tabata sumamente halto. Awor cu e tarifa reduci nos por bisa cu casi 42% di e costo di awa lo baha cu ta duna nos e oportunidad pa nos inverti esey den bo por bisa strengthen e structura y tur e otro conan cu ta necesario pa nos por crece e proyecto aki. Pa apliká pa e meter di agrikultura, hortikultura i ganaderia, kliente mester yena un formulario na Santa Rosa. Si e kliente ta yega remarke pa haya e tarifa redusí aki, e kliente ta firma un kontrakt ku Santa Rosa. Santa Rosa ta manda e informashon di e kliente pa web i web ta tuma kontakto ku e kliente pa traha un sita. Esaki ta pa evitá e kliente para den un rei largu. Dia di e sita, e kliente mester trese lo siguiente rekesitonan, E mester trese kontrakto firmá ku Santa Rosa, un ID válido, prueba ku e tereno ta riba su nòmber, situatietekening, un KVK válido, 130 florin, i pa e kunukeronan ku ta kria bestia òf peska, un karta di sertifikashon di DVG. Tambe web ta rekerí pa e klientenan traha un nes pa e meter promé ku por haya e konekshon di awa. Pa mas informashon kon pa registrá, bishita webaruba.com. Di parti di web mi ta deseá tur kunukero hopi éksito. Bueno nos ta bek, masha danki na Web Aruba tambe pa semper kompartí nos ku bon informashon. Nos ta bek awor tambe ku Keila i Josette i Emma. Hi Emma! Oh no. Ay no! Awor sí! Ok! Ay sí! Awor sí! Eso! Emma tei. Emma, konta ku bo nos ta hasi saludo chikito kortiko pasobra nos kier sa e pensamiento aya ku nos a pidi bo keda kunele over di e autoestima i kon e e e e hart bo omgeving, bo vriendenkring por ta impaktá esei. Ki eksperensia abo ta tin? Well, e ta algo ainda ami ta trahando hunto kuné den mi mes. Um, ora mi ta traha den diferente instancianan, uh, like organisacionnan, como un voluntario, semper mi ta compara con ami ta traha cu otro, anto mi ta sinti mane ami ta ta perform as well, anto mi ta sinti hopi malo over mi mes. Anto pero tin bia mi ta lash out riba e persona cu mi ta compara mi mes hunto kuné. Anto e ta algo cu mi mester a sinta hunto ku mi mes, anto pensa den mi mes, pakiko bo ta sintiendo asina, anto kon bo por resolvé. Anto tin biaha mi ta di asina, anto mi ta tuma konversashon hunto ku e persona ku mi tabata sinti e e e e jealousy riba dje, anto nos tabata gewoon spreken uit, anto e ta e ta algo normal, anto ainda mi ta pasando dor di dje, mi ta working through it, pero mi ta sinti one day mi ta get over it. Oh my God, mi ta keda wak ariba. Oh my God, it's a bad habit. You're good, you're good. Recorda wak nos. Nos ta mirando abo, abo por mira nos. Um, no, e ta interesante pa wak esei pasobra e ta tuma hopi, believe it or not, kurashi pa bo aseptá i tambe admití bo propio sentimentonan, vooral ora nan ta e sentimentonan ménos bunita. E ta difísil pa bo admití mi ta yalurs òf mi no ta sinti mi mes sufisiente. Dus hopi great, mi elogio pa bo pa bo por a take on esei, sinta ku bo mes, pasobra it takes a lot i esei ta mustra ku bo ta purbando di krese, desaroyá, super importante. Lokual ku Keila i Josette a splika nos ta ku abo tambe tabata hopi enbolbí den Heart Centered Leadership nan workshopsnan. Nan a bisa mi e ta life changing. Dus pa bo kon abo a eksperensiá esei? Um, well, mi promé seminario huntu ku HCLF tabata na 2017. E tabata e aña promé ku mi examen klas ku den mi eksperensia anto den kiko nan a splika mi ta e best year pa hasié. Pasobra aunke na e tempu ei ora mi tabata na e edat ei mi tabata mi tabata djis wak komo you know another workshop and it actually work. Anto bra. In that time mi no wak su balor, pero afterwards kon era impacta mi bida tabata very large. Mane ainda ta tin ainda tin tools nan ku nan a siña nos ku te na dia awe mi ta usa. Mane self assurance, reflecting riba bo mes, ten kon pa tene komunikashon sano huntu ku bo famia. E ta kosnan chikito ku bo ta pensa ku like e ta e ta aangeleerd, e ta algu ku bo mester sa kaba pero e e nan ta duna bo extra insight riba dje. Anto bra in the long run e ta hopi beneficial, aunke in the time e no ta algu ku e ta tangible, pero e ta algu hopi baloroso. Bon sigur, mi ta 100% sigur ora no por ta papia di kombersashonnan sano den famia. Mi ta kere tur famia ta ervare na un manera òf otro ku tin tópikonan ku e kombersashon simplemente no por keda riba un sierto nivel. Dus e ta algu ku ora nos hóbennan, i esei ta pasobra mayornan tin biaha, bo ta yega na bira un adulto i bo no a haña un chèns di manage cierto partinan di bo emocionnan. Dus hopi bon nos hobennan ta wordo ekipa ku e hermentnan, danki na Heart Centered Leadership Foundation, pa nan por e ora ta esun ku ta guia i maneha, anto yuda mantene un cierto nivel den kas. Hopi great Emma, danki pa komparti ku nos, nos ta asina happy ku nos por a tende bo stem. Dus. Finalmente. Boso, mi kier a agrega riba algo ku Emma tabata bisa, algo hopi bunita, dus kon el a siña lokual Aisette a kabi bisa tambe, dus di tin un un kombersashon sano, anto kiko ta bunita ta ku hobennan por sinti e siguransa di bo bai hasi esaki i kiko tambe mi ta haña hopi mas bunita ora un hoben por realisá ki impakto nan por hasi no riba otro muchanan òf so pero riba hende grandinan tambe. I e buni mas bunita tambe ta ku hende grandinan tambe por bai realisá manera, wow, un un hóben tambe por impaktá mi pa hasi algu positif, hasi algu diferente. Dus mi ta haña hopi bunita lokual Emma eksperensiá i ta parti ku nos. No, definitivamente. Den e rato ku Emma a kompartí su eksperensia ku nos, super transparent komo persona, na mi opinion, hopi habrí pa kompartí en bèrdat kiko e ta sinti, ami a sinti mi inspirá. Tin biaha nos no kier wak En berdad kiko ta pasando paden den nos mente, anto mi ta kere esaki ta motiva nos pa habri un poko mas na realidadnan ku nos ta pasa den dje i ya kosnan di bida. Nos nos tur en realidad ta sigui krese. I pues papiando di krese tin hoben, nos tin mas video unda ku e hobennan ta komparti nan pensamentonan tokante nan potensial i kon nan ta wak nan mes krese. Nos ta bai wak esei un rato, anto nos ta bin bek sigui kombersá riba e topiko aki. Si mi tin motivashon di mi mes? Si, ami ta kere ku mi tin un hopi motivashon, vooral pa mi, ya, pa mi mes. Mi a wòrdu opgegroeid basta bon den esei, dus nan ta ta encourage mi pa ya, ta mas zelfstandig i pa mi semper motivate mi mes. Si mi ta un persona social? Tin bia si, tin bia no. Mi gusta socialize si, pero e comienzo di bia ta un tiki mane moeilijk, pero ya, mi ta haci asi y once mi haci'e mi ta bay full bon. Si mi tin stress of no hopi stress, e ta depende ya tin biaha of course tin stressful moments pero mi ta just deal cune y ya esta pasa y e ta bay hopi bon tin biaha. Na e momentonan aki ya no tin mucho cos di haci pero. E ta bai y ya mester just deal with it anto ya hopefully hope for the best den e futuro. Ya caba nos a pasa e parti mas moeilijk cu ta costuma cu e situacion awo y si mi tin un conseho ta ya just follow e rules keda haci bo best anto Mi ta sigur den futuro tur kos lo ta hopi mas mihó. Mi ta haña ku mi no a yega mi potenshal kompleto komo un young entrepreneurs. Mi ta ya. aspirá pa hopi mas tambe i pa mi sigui mi otro soñonan tambe. Dus pues, den mi opinion mi tin hopi mas pa bai, pero dia pa dia trahando duro pa yega na unda mi ke ta. Fe chikito, mi no ta bisa ku mi a pasa dor di hopi, mi konosé hopi hende ku a pasa dor di mas ku mi, pero un kos ku mi a traha hopi duro riba dje tambe i ku mi ta kere ku mi tin fuerte ta e mindset. I una bes ku dia den dia afó bo ta traha riba un tremendo mindset, esei ta kiko ta yuda bo pasa dor di kosnan den bida. Mi ta hañando ku Aruba en general hopi kos a kambia, ta mustra mi algun kos kisas no ta bou kontrol. Mi sa ku tur esnan trahando den e vèlt di liderazgo na Aruba ta purba lo máksimo. Pero ku hóben, komo hóben mi ta haña ku nos tambe tin hopi ideanan i si nos paña oportunidat pa ekspresá e ideanan, mi ta kere ku Aruba lo por yega un tiki mas leu i tambe nos por yega na e normal bèk. Asina tambe nos a haña e opinion di nos hóbennan ariba un variedat di tópiko i pregunta. Kon bosonan a keda pará den djele? Kiko bosonan a rekonosé den e respuestanan dje hóbennan? Bueno, ku algun di nan, òf ya, bo por bisa nan ta hopi, nan ta konvor tòg positivo i ku ku nan ta purba di hasi nan bèst tòg di apesar di e situashon ku ku nos tin. No sa si Kelly lo ke agregá algu riba esei. Mi ta bai di akuerdo ku lokual Josette a bisa. Mi tin mi tin di bisa un kos si, dus e hóbennan ku a papia nan nan a duna un bista hopi positivo. I mi ta spera ku otro hóbennan por wak i ku nan por tuma e ehèmpel, pasobra mi sa tambe di hóbennan ku nan ta pegá den un situashon ku kisas e ta difísil pa nan wak e positivo pasobra di nan environment. Dus e e mihó kos ku por kuminsá hasi ta papia ku hende, no tene na bo mes, pa buska un hende di konfiansa, sea ta na kas, na skol, un amigo. I just pa bo no, you're not in it on your own. Just buska un hende pa papia anto esei ta e prome stap. Ta bunito pa mira kon nan mes tambe, nan mes ta hasi e switch di e manera ku nan ta manda e mensahe pa nos, ku nan ta bisa, ta difisil pero sigui motiva bo mes, sigui bai dilanti, sigui lucha. Nan mes ta switch e partinan ku ta difisil maske nan ta pasa den stress, den nan ambiente kisas kos no ta fasil na kas of na skol, tòg nan ta kambia un manera, un aire positivo. Pues ya na skol sobre todo tin studiante ku ta pasa difisil, manera Rosabel tambe a menshoná poko rato pasá. Nos ta bai wak un video unda ku un hoben mes ta konta e parti einan di e stress i e motivashon ku e mes por tin. Di su mes y e como persona cu ta desaroyando. Nos ta bay p'e. Wel, actualmente ami ta bay les, so school online, pasobra mi no por bay na school n'e momentonan aki, pero mi ta haña un tiki fastioso ya cu tin bia e conexion ta cay Of por ta e les no bo no ta haña niun señal ku tin les. Tambe e les online nan no ta explica mas drechi manera e no ta duidelijk genoeg. Mi ta haña mi ta prefera bai skol y sinta den un lokal ku sikiera e otro muchanan pa asina mi por konosé nan tambe pasobra mi no konosé mi klas tampoco. Why I wanna make myself a better person is because I wanna I think it's really important to improve yourself and make yourself better because life is more enjoyable that way. You get to learn and do things much better. Like this right now is an experience in and of itself and I would love to have more experiences like this one. Mi ta haña ku e ta traha riba nos tur paso asta mi dosentenan tin bia nan ta haña stress paso nan no por subi e les online ya ku e konekshon a kai aporta e muchanan mes no ta subi online pa e les. So nan no por bai duna un les si no tin niun mucha den e les. I think if to survive right now I think we do we need to find another way to have some sort of contact and not just like partying out widely like have a a reunion amongst friends or play zoom games with friends or something like that I think that's really important and that's really nice like doing this right now being here with other people I think that's a pretty cool experience and it's a small group so I hope we I can get to do something like this again. Bueno, hopi interesante, bunita pa wak no solamente e dificultad pero tambe partinan di posibel solucion cu hobennan ta mira of cosnan cu hobennan ta wak cu por haci nan experiencia den e cambionan actual tigi mas manehabel. Rosabel, kiko abo a sinti over di wak Mali splika ku e asunto ei di skol online just no ta working out? Kon abo ta sinta den djel esei ta bo pan di kada dia? Sí, mi ta rekonosé lo ta bisa i mi yamada ofisial na Elite Studio pa set up un virtual classroom unda ku e dosente por ta dilanti klas i e por wak Tur e studiantenan i e tin su blackboard kuné, tin tur e resources ku e tin e por interact na un manera hopi mas beneficioso. Dus ban nos tur sa ku nos mester di un konekshon hopi mas stabil pa nos por bisa oke nos ta bai hasi online education kompletamente. Tin ku comprende tambe ku online education ta ta existi prome ku tur hende bai riba dje dor di e situacion. Ta un minoria ta dicidi di tuma un online education dor di e disciplina ke ta tuma kisas situacion ku nan ta den. E ta normal ku bo lo cana ta e berdad e hoben ta bisa. Unda ku bo tin bo otro studiante ku ta bo ta den klas, bo tin e hands-on experience tin sierto tópikonan ku ta rekerí un tiki mas hands-on. Sekermente ku si nos ta bai online ku e tópikonan ei, e manera ku nos tin ku set e up tambe mester hasi e hands-on virtual e ora. Dus mi ta kere ku nos tin, there's a long way to go. Mi post esei tambe na momento ku nos a bai online. There's a long go prome ku replace that. No ta pasobra nos ta den e situashon anterior i zekermente ku si bo ta eksperensiando difikultat ku online education se abo no ta koperando òf abo ta bieu, abo no por. No, e ta nos ta papiando di di challengesnan real ku nos ta pasando aden i nos ta trata di make the best out of it bèrdat pero ban no pretendé ku awoki di un dia pa otro nos tin tur resourcesnan in place pa nos por bisa nos por ofresé online education riba e nivel ku e ta supos di ta. Ya, nos ta wak einan tambe e banda di esun ku den Levende Lijve tin ku prepará e lès pa e hóben i ta duna un otro perspektiva. Hopi danki pa esei, pasobra esei ta yuda nos tambe komo programa ofresé un perspektiva kompleto di kiko ta pasando, no solamente ku e hóbennan tene difísil, pero hopi biaha e difikultat ta sinta na e echo ku e dosentenan ta den awanan kompletamente nobo i no nesesariamente adekuá pa e tarea ku nan tin. Hopi danki Rosabel, sigur e ta alentador pa tende. Si, pues mi ta reconoce, danki Rosabel, nos ta contento di por scucha den un solo shot e kiko e ta tin di bisa. Hopi danki pa e palabranan. Pues mi ta reconoce algun cos cu Rosabel a menciona y na momento el a pone mi sinti cu tin bia tu studiante en berdad nan ta gewoon bisa bo mi ta akinan mi no ta wanta hopi mas mi no sa con pa deal cu e situacion mi no sa con pa sali di dje mi ta sinti mi no tin nada bao di control y esey ta haci mi hopi dolor pa scucha nan bisa esey y mi ta sigur boso tambe a scucha esey. Awor, boso tin un método, kisas un téknika, algu ku boso ta siña e hóbennan ku nan por sinti ku tòg nan tin e situashonnan bou di kontrol i ku nan por logra, nan por sigui dilanti? Promé ku mi kontestá e pregunta ei, mi kier a agregá lokual ku Gisela a bisa, lokual ku Mali a bisa, pero tambe lokual Rosabel a bisa, e ta E ta keda resoná. Dia di Hóben, ku tabata dia diestres di ougùstùs, nos a organisá un Impact Café virtual pasobra Covid i nos a ta nèt na komienso di e di dos ola. Un Impact Café ta un seshon unda nos ta trese hóbennan huntu pa nan papia over di kiko ta bayendo bon, malu i kiko ta solushonnan ku nan ta proponé pa e tópiko aki. Anto mirando ku e di dos ola a kabi bin, nos a bisa ban papia over di kon hóbennan a wòrdu involukrá i kiko nan a eksperensiá durante e promé ola di Covid. Anto ora di papia hopi a menshoná skol, anto nan ta bisa bera e mesun frustrashonnan ku tin biaha dosentenan nan nan mes ta overwhelmed, nan ta haña kisas dosentenan no sa kiko pa hasi pasobra e ta gewoon algo kompletamente nobo ku nan no sa kon pa deal kuné. I nan ta bisa tambe kon nan ta wak nan mesun klasgenotennan kisas no tin e. e toolsnan pa nan ta online constant. Nan no tin e pasenshi, mi never bisa ku I'm up to here. Uy. Mi a bai bek riba un conversacion cu nos a tin cu un hoben recien con asina overwhelming en ta. Anto kico e ta haci ta e ta zorg pa tur atardi e sali bai cana un rato. Just pa e por, pasobra e ta den cas henter dia, e ta volg les online. Anto esey e ta su manera di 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 un rato hala rosea y y come bij na su mes. Dus mi kier just agrega riba esei ku ku hopi hoben ta pasando den esaki i tin maneranan ku bo por buska pa no keda den e mesun den den kuater skina bo pone asina, sali un rato, bo no mester bai wak bo friendsnan pasobra eigenlijk no mag, pero just sali bai kana rònt un rato, sinta pafó, ta mindful di kiko bo ta hasiendo tambe. I pa mi kontestá e ora bo método, si Josette ta kontestá esei. Sí, bueno, mesun kos ku lokual ku nos a splika den e último episodio, dus lokual ku nos ta purba hasi normalmente ta tene e seshonnan ku e hóbennan, dus pa purba mantené nan tòg aktivo huntu. Anto manera dus den e seshonnan individual dus nos ta keda ku e parti di reflehá, hasi e self reflection. Anto eigenlijk tambe ta hopi práktiko, manera nos ta bisa e guia ta importante pero djis pa tin e kombersashon simpelmente esei mas tantu ta lokual ku ta konta. Anto e ora ta kosnan hopi práktiko ku nos ta purba siña nan manera Kelly ta kabi menshoná purba di tòg sali bai dal un kaná pafó òf nos ta purba hasi nan konsiente riba e parti di mindfulness. Dus e ta mas bien pa tin un kombersashon pasobra manera hopi kos ku a presentá den e situashon ku korona aki no ta tur ora nan tin e personanan pa papia kuné. Dus nos ta stel nos mes klar ku gewoon ku nos por tene un kombersashon ku nan i nos ta skucha nan kiko nan eksperensianan ta. I purba guia kada situashon ta úniko dus nos ta guia den kada kua ta pas mas ku kua kua hóben. Oké. Nos sa si ku nos hóbennan por ku e situashonnan ku nan ta wòrdu haya nan mes den dje i i nan por yuda otro tambe ora tin mester. Pues si abo hóben bo mester di guia, sa ku tin fundashonnan ku pa yuda bo desaroyá bo mes i tambe sa mayornan ku tin hende den nos komunidat ku por yuda bo guia i yuda resolvé problemanan den edukashon i formashon di bo yu. Wèl, mi ta purba motivá mi mes tur dia. Si mi ta purba lesa mi tres bukinan ku semper mi ta lesa tur mainta, pa asina mi tin e kapasidat di sa ku den futuro mi ta bai ta un hende den bida. So un persona ku ta bai, m'a kaba mi skol, mi ta bai tin un diploma den man i m'a logra tur esei, basikamente m'a eduká mi mes den momento. Obviamente mester semper por haci mas, dus mi ta kere cu por haci mas pero mi ta kere cu si e lo por yuda mi den futuro. Yeah, I think I can rely on myself. I think I can I can cook, I can clean, I can take care of myself, I can budget. I yeah, I think I can take care of myself if need be. Mi ta purba di duna mi shen por shento na tur loke mi ta hasi, pa mi hasiel e miho, sea hasta pa mi mes i pa e hendenan ku mi ta hasiendo e p'e. Yen di gana pa sigui dilanti, sigur tur hende ta pasa den e ups and downs, meskos ku tur adulto, tur hende, pero nan tin gana di bai dilanti, mi ta kere esei ta importante pa nan sigui bai e stapnan di e hierarkia, òf no? Sigur ku si, sigur ku si. I bo ta wak esei hopi kla den nan. Bueno, damas, awor despues di dos programa ku boso ta huntu ku nos, nos a yega na e final di e programa tambe. Masha danki na bosonan di Heart Centered Leadership Foundation. Klaro danki na Rosabel Ellis I tambe Emma masha contento cu nos por a conecta cu Nele. Nurian manera semper tabata un placer na abo mirando nos. Nos ta gradici bo. No, nos tin un zwaaitje pa e pa e viewers. Emma, bo ta zwaai pa nos viewersnan. Bo nochi, danki pa bo presencia cerca nos. Bueno, danki tambe pa abo cu ta wak nos. Corda, dal nos un thumbs up, un like, un share. Rosabel, Corazon ta manda su saludo tambe pa nos viewers. Y nos a corda bo cu otro siman nos ta cuminsa e siman cu Wit Gele Kruis, kende ta duna un highlight na un programa relativamente nobo cu ta haciendo un impacto grandi ariba isla di Aruba, cu ta afdeling tienerzwangerschap. Tur cos bon, bon weekend dje ora kinan. Bon nochi. Te otro bia.